ang kabay kukbay hambay ruo abahaino o stage sakawa sugjak joto okra chakra rokno tei o auditorium bisingotong nai joto ani takuk bugusong no sanja kaham hambay kakaham asuk hukumuno tei asuk experience ganang asuk bumung ganang borok bay baksa o borom belai yasak nani yang sudah cukno abo ang saimia aipono o panda songsanai chongpang choir group tei sudah kina beri motano ang kabai kukbai hambai yaporo tini o asuk naitok mau pandao manjak na bagi anamo kobok na bagi multuni sanja besuk kanatok bumung Waisabisu ang sengjago nung koroksa kok borok sanai borogia ay penotam ni bagi kok borok no ti kok borok ni hukumu no ti chaitogi tong sana tangge ani bagi ang je tani rohar jago abono ani ha ahani borok no ani borok ahani hukumu no ani bo hukumu tenyan biskango ani mokalbai ani klaitai rok no nukhenge ahani borok bai kisamisa kalainani ang chaitogo alka juda-juda dofani hukumu no te yang asuk siaku tupra hani o hani borok no te o hani hukumu no te kisamisa sini manka angje nukmani angje Simon mani omono o ha besuk naitok o hani bororok besuk kaham bororok Maishabisuke belai kairok masing sakok nge asuk naitok ha asuk beka kaham beka kufur bororok bawakni a culture hukumu tekbama kaham manirok tirit-tirike kemai tonggo kebangma cini taku bukurok tabok hukumu no tisana bagi hukumu no tisa kusugo tubuna bagi tekisa tubu pina bagi chaitogi tonggo kebangma samung rok ni bisingti omti pandani bisingti ang o naitokma o pandao kok taisa nok ni beskango narik na musungo abong ke kebangma jorawo cini sikla sikli rok wan sumani kok tonggo hukumu no narik mani abo cini kanmung chumung nungmung omti rok no simi narigi tongmani hnei cini resamung mesamung kanmung chumung chamung abo kubino belai naitok abo kemai tangmaya abono narik na nangnaino haipono angman sugo marok ni slai taibo kotorkuk kaisan narik nani nango abongke cini dofani borok ni tongmung cubalai mung koroksa tai koroksa kai katalai mung nakarlai mung bekani kokrok kok narik mani omti rok tirik ke kemai tanggo te omahai kok rok na te sanai borok no basik sing nugia angkaklayo cini mokolbai nukjak nai hukumuni mari rok no kusugo tubi tongmani o jorawo loge no omahai hukumuni values tongmarok nobo sing rak runa nango bises ki abo cini sikla sikli rok ni yaktei omarok no kharak maklainai tekisa kok nge cini o stage sakawa subjak okra chakra rok ni yaktei tai buskang wa chungna tini borom bala yasak nai rok ni yaktei o ha
o hani borok asuke profit manka hukumu ni faisingo piba tabuk ni serai rokno sikla sikli rokno singi naidi norok ni imang tinang no tui norok ni imang tamo maximum singkana nai abo kaisa career no tui beton kotor manai kaisa chakri manani amono ani jotoni sei kotor imang samano abahai borok ni imang keri imagination kamai tang mahai dofa kaisani sikla sikli rok ni imang imagination aborok keri ke abo beljagi komari tange a dofa keluk jakno a dofa danger area no tangi tongo abni bagi cinio hani kanatok naitok hukumuni mari rokno mokolbai nukjak nai mari tei loge loge mokolbai nuk maya hukumuni mari rok values rok nobo sing kerak kelaina nango angka kelayo mahai pandani bising tui abo ngnai tupurahani belai kanatok naitok resabmung mesamung tei tupurahani bororok ni kaham tongmung bo taibo kerak nai taibo strong nai jotono taisa hambai